Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm kanalım azaları. Kanalım azaları, kanalım abunaçları. Can videomuz var, teknik sebeplere qarab uşup qaldı. Bir video koyumuz gerek boldu. Miniki azıraq jinalsın. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm kanalım azaları. Azıraq kutuyemiz. Assalamu alaikum, kırgelerge, assalamu alaikum. Şimdi videomuz teknik sebeplere qarab uyuşup qaldı. Negedir, bilmeymen, negedir uyuşup qaldı, tüsünbey qaldım. Videonu prema efirge çıkıp atqan sebebi, Rusiyada qaysı bolğan jerlesimizin denesi elge alıp kelindi, sonu aytpaqşı edim. Jaa video qılıp edim, prema efir, bilmeymen, teknik sebeplere qarab uyuşup qaldı. Endi жақында бір видео қойдық. Россияда қайтыс болған жерлесіміз Бахадыр Есбергеновтың денесін алып келу бойынша ауға, сол бойынша видео қойып едік. Сол бойынша сөйлесеміз. Енді Бахадыр Есбергеновты бұл енді анық не болғанын білмейміз. Енді мен сол видеоны бір социалды тармақтарда көріп қалдым. Және бір танысым екі видеосын тастады. Мен сразу көрдім де оны монтажлап тұрып сразу социалдық тармақтарға қойып жібердім. Өздерінің карта нөмірлері қойылған екен. Сол Сұрхандарияның балалары мұражат қылған екен. Сол бірге жатқан квартирада жатқан балалар. Енді олардың мақсаты тезірек бұл Бахадыр ағаны бір елімізге қоғыстыру болған. Рахмет, Алла разы болсын. Бұл балалардан енді жақсы инсандардың қасында болғалық себепті жәрдем берген бұл балалар. Енді Бахадыр аға өзі де жақсы инсан болған шығар. Жақсы инсан болғаннан кейін бұл балалар жәрдем берген. Енді бұл кеше Бахадыр ағамыздың денесі ауылға алып келінген, кегеліге жерленген. Айтуы бойынша мінекей видеосын қойып беремін азыр. Мінекей. Свидетель на адамда. Мына адам, мына жігіт, өксін адамы қайта сұяқ пенен бірге. Құда қалесі жолыз қосын. Міне көрдіңіз, құрметті достар, мінекей, қаған өмірін балаларына берсін, құдайым жай жәннетте болсын, семьясына. Шүкір қайғымызды білдіреміз.